Hey, hello and welcome back to Christian Teron YouTube channel. Nanglitum chetong long pon ning arong pik lo. Oh, amatsi pini nanglitum aphan nangpaklangji lake first, neli YouTube channel lake kechengsi lang. Oh, kechengsi kalilo. Ingdeng hini bak dopo bon hala kecheng reaction video ke hala Karbi Youth Festival theme song. Apor nangle tanglo pa de, laso alun lo. Anke non next abang ke nanglitum aphan special rap alun si, rap he, lun heloi abang si neli reaction en ponpo. Akimi nangkeklang a rapper atum a video abang si neli mate alun abang si neli reaction pi ponpo. Lapen adhek alun ke copyright music dokok tahai setame choklo he, to neli adjust po. Thangthelo. Okay. Amatsi labangso reaction video paklang kle aphrang, neli pini chui style prek dak yo. Lasi la neli chui style prek dak ke, arje ke mena yo korjang si nephan hadi. Chuchingti aphan na sponsor do nama hala aphan choro parpik lo. Amen neli than thelo. Pute nangtum Facebook lo che search set po. Okay, anyway, lasi choro pik lo. Thank you so much. Thanks for nang sponsor dun apot he, choro pik lo. Maju. Handsome thurar pak. Okay, anyway, thank you so much. To tangte pangcheng mat phelo nang. Okay. First neli reaction paklang ponji lake kolo lo. Astin Tisso. A YouTube channel setame neli link along pi ponlo. Tang tangte. Sai done pove, kopi tone phojne, ne kalong. Laso alun ke, alun ateng pulote ningduk meme, ne pai done pove, po lason ataivet, okay, anyway, ta. Pijne, ne kalong kopi pone, ne pai done pove, kopi tone phojne. Back vocal pidun jumesan lo. Na, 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 na. Ne pai done pove. Ba de. Ne pai done pove. Pai done pove. Good. Ne kalong kopi jene. Ne kalong kopi pone. Ne pai done pove kopi tone phojne. Ne kalong kopi jene. Ne kalong kopi pone. Thanda chipur them, thanda chichingne. Dang lam chichingne, damtang kesung ko-an ne. Dang son phong ne, bon kopi jirang ne. Ne matha dun tengke, harnam le don te, manjine prang akeme, pusi matha dun kaike. Yeah. Arjumesan lo, alun alamthe, ephrang lam pijine, bas tame arnam le arjume dote, neta cheman dunji, palam na. Good. I support you, Astin Tisso. God bless you. Lanso se paphrang pon bom non. Lapen kadokave kelang korte ingjir atum setame subscribe pidun tha lapen support dun tha. Rapper. Yeah. Pariso thulo ne ke, hunan ke bori ne, wanji nona akeme, soluk soda apurthe, kahone pibang away, purthe matha dam te, ining du chirum me, jupo jupi along tame, judo ning arong away, number purthe kevang ke, pohan dun athai away, kopai si kaway bane. Alun alamthe arjulote ning oi meme lake, ning karong alun le. Okay, anyway, lasi nanglitum labangso alun alamthe lang ra nanglitum subscribe pidun tha, support dun tha. Upcoming rapper atum aphan. Alangli men ke Astin Tisso pu. Okay. Neli long to vanglo, neli ta chetong lo laphan. Okay, non next ke akaprek aphan pai reaction pidunpo. La full video ke nanglitum hala description along click ra lang iknon. Next la Astin Tisso alun si neli reaction piphitpo. Labang ke alang single kali, alangli jirpo ta do, amen binong chinine he, sitame Kiki pusi chibi, Astin and Kiki pu hala Birds and Melody pusi cover and latum, lasi arju-ik tha. Lapen lata laso YouTube channel ta extra do he, lasi nanglitum subscribe tha. Why do you try at a color must Lang mesen. Yeah. Astin and Kiki. Please help me God, I feel so alone. I'm just a kid, I can't take it on my own. Cried so many tears, yeah, writing this song. Trying to fit in, where do I belong? I wake up every day, don't wanna leave my home. And my eyes kill me, why I'm always alone. Too scared to say, too scared to holler. Walking to school with sweat around my collar. I'm just a kid, I don't want no stress. My numbers so bad, my life is mess. The name you call me, they hurt a little bit. I want to tell my mom, but saving trouble in my day. Arju mesenlo, neli ta English ke thekthe he, but a-pronounce abang asapso practice dun jatote arju me chat ba he de. English ke ne ta thekthe. Reaction video pu ya neli ta English language he de reaction pu thek e. Lason type le, bonsitame kethan lo, alanglitum bor-iponbom pusi alanglitum abang thekji. Amatsi pronounce mesen le choklo. A-video ta mesenlo. Alanglitum mobile mano chiklik ne DSLR pen ne kopi pen ne kopi camera pen ne chini he, but lang mesenlo. Only a problem do ke la recording pu papa do ver he la-an avelo. Okay, anyway, thangthelo. La te si style lo ko recording pu pado thu et ma thangthu si la lang mesenlo. Okay. Break alom so answer na. Okay. Welcome back again. Puthot nanglitum aphan ta kurvangthu. Neli non yo Diphu City Rap address pen lo. Okay, neli non adunthu a-reaction damde aphrang nanglitum aphan pachini lake Karbi film along. Karbi film pen alangli actor lo, actor Bipul Terang, alangli neliphan WhatsApp along kedo nangpale, alanglitum non isi a-film semarbom pusi pu, labangso a-film tangte chelang a-film men ke Alar pu. Alar film, lapen script pen direction pi abangke dak ke hai Bipul Terang matlo. Lasi labangso alamthe nangthan ke lake, kopine he, alanglitum actress banghini neithu. Actress banghini nanglang, amatsi jongsi do-o pulo tangte audition abang endetpo, bonsitame jumhek pulo tangte hedi. Banghini amatsi do pute lake select pondetpo he, bangphli bangpho bak do pute alanglitum ahin pen langponthupo lason jala he. Lasi nanglitum komat ma ning hang do, labangso Alar a-film along cheparjan noi, Alar a-film along cheparjan dunji ning hang pulo tangte nanglitum neli WhatsApp number along le nangpi dochok, neli anke nanglitum WhatsApp number mo sir aphan pipo, sir Bipul aphan. Amatsi ke-shooting dam lake Arunachal lapen Meghalaya alongsi damji. Lasi non kevangji November last week pente ako shooting chengthupo. Lasi arloso banghini ke kenangsot, lasi nanglitum mama si actress ning hang ma, ajat a-problem ave pen hem pen problem ave thangthe pulo tangte ning hang atum an labangso Alar film along cheparjan dun longji, lasi la cheparjan dun longji aphan neli WhatsApp number along le nanghumri iknon, a-film ta la asapso la description along pilo la, Bewaja official movie, official songs, laso apot hedi, lasi nanglitum chonghong ding noi. Nanglitum chesik ding noi, neli WhatsApp along nang contact ik phi non mat. Okay. To tangte pangcheng monthulo nang reaction video. Reaction video. Non thu reaction enji lake. Okay, la latum abang prank video. Pu, thumbnail along ta. Oh, Dark Street Music Records. Hemprek na lo pu yo. Rukasan feat Jeng ra. Oh. Oh. Ahok lo lake. Ahok, rat atum ajoine si Arleng Theng hoi kelong mati di. Yes, true. Kara lo komarli. Muthela a-rap abang panglen hoi amatsi an ardi vedan nang nanglo, seta alamthe pen langdamlo te lake dak atehang si ke rulo. Good, good, good. Nanglitum labangso alun full arju-i tangte la link description along pilo lapen subscribe dun noi. Nangtok chematha ra asap ke nangpanglo tha. Ke nanglang prong nangchonghong prong nangphansi. Oh. Isi van thekji ladak pini atum kimi nanghi nangne nangda nangne tangka nangne maha nangne Nangne. Karbi arat ke nangkelak ke nangprek kangthim. Oh! Woo! Mo jelo. Ahok lo, ahok lo. Ahok, tangka ta hang hang he. Bonsitame, emethang, la hajira dun atum dunlo, lapen office kam klem atum klemlo, contract kam klem atum klemlo mati. Lapen la voreng varsai, asai sitame klem atum klemlo. Lasi, kenang ke non neli Karbi arat kenangji ke Hemprek abang pu alam he. Mepiklo ke. Mepik anlo. Kadokave Karbi arat do-an ke Hemprek aphan loksi aning kehang mati di. Bonsitame Hemprek ke non puta longlelang lason he. Okay. Lasi mepik anlo laso lyrics si mosti lo bhai. Hemprek kangthim apharman pen binang chongsi varet nangne Karbi arat Karbi akhei keduk kejang akhei binong nangkok chini peme anta pini arni chobai chokai pen. Oh! Dan lo dakta. Hemprek avet pen. Tangka pasi ire le yo deta. Kali Hemprek amen pen tangka, I mean, Hemprek amen pen, kepini lason he, election chepahepo, anke mote langledet laso aphansi pudam la he. Ning rongpiklo la, lahai lyrics abangke. Ilitum Karbi Anglong kemesen aphanlo mati di. Arleng kethe atum aphan kepuret pu ta kalilo. Kepachini aphanlo. Kerap tong keraplo. Kerapre tong kerapre ta dolo mati di. Lapen Hemprek alam abangke ahoklo. Hemprek alam abangke, bor-isi ke avelo, arleng kethe atum ta. Okay. To neli la alanglitum aphan reaction video ke, reaction ne la la-ansi pichotpo. Athe, official video ta dokok mati di, lasi official video along le nanglitum langdam iknon. Okay. Lapen det neli reaction kelangdamji lake, alanglitum official video chesemar malang yo. Hillary, MC, kesan ya. Ta, ta, ta. Where is this? Oh, MC Hillary Karbi alangli alonsi, reaction pitpo. Arjumesen aso alun he. Chetong thunang pu alun lo ya. Sing, sing chithe drama dima we, sing chithe ana son ta me virat prayat ne kai pen ke pini an ke de kai tangte ingting thip lo ne bat phiang abang ape virtang lo nek virtang lo ne manghu mangram se thubom ne nang ne ute kangbuk pen ke chirit chak athai we. Oh man. Mepik anlo, mepik anlo. Tampe ajir si padam. Jumepik anlo, lata ning karong alun ili, ning ko-oi alun. Nangdamdet pen ke ning arong repin lo pu alun. Lasi jumepik an, MC Hillary Karbi alangliphan sitame, wow. Nanglitum la link along damra lang, arju-ik tha, lapen subscribe iknoi aling neliphan ta. Jumepik an, alamso arju thuchong mang de ho. Korli arju dorde dala. Singkarong ne chitek longle sampri atur le kadun re nang mohor do hati awe chipavir dat binong nang ke chibojoi nang ha chomring me nang ha chom chibojoi pen ke mikui mikvang pen loksin ne ruleng dun nang oso pirthe. Oh, alam abang ke chevoi alo, amatsi dedicate nang chevoi joi pen ke. Ta chaklo he. Chaklo, chaklo. Pirthe si chardunde, ingting klak pu asonsi alangli pudam he. Lasi mepik anlo, lahai lyrics to ke hala music pen hadi emotional pik an, mepik anlo. Good, Karbi Anglong ta non rapper mepikpik an. Lasi nanglitum rap lun heloi put, along seme lun heloi jutang along seme kadokave kabor-i pu ta choropiklo. Neli seta bor-i bomlang. Thekpik pu kachipu hai helang. Lapen thekpik kalilang. Lasi neli ta nonsi charli bomlang. Nanglitum akerap pensi neli ta ledun bom lapuson la, lasi choropiklo. Lapen neli channel ta subscribe iknon non. Subscribe kelang de pu la he. Ako subscribe, subscribe alo pu la ta de lai choklo he. Nanglitum nang share pik tha videos tame. To tangte non pini a-reaction video ke la kepadusi lo ho. Alangli KHJ, Karbi Heloi Po Jakong. Wah, lasi alangli lun si neli reaction pipo ta laso lun ye, kopine, music copyright do de. Same choklo ta. Choklo, enpo. Reaction pipo. I'ma try something different on this one. Labangso lun hala Karbi Anglong arlo ra pu atum hedi. Itip ke hala a-YouTube channel sitame che-change lo he. Bonsitame ko non dothuko, to choklo anyway. La alangli lun ye diss track he. Mepik ano. A-punch dopik. Yeah. Gotta be. Oh, nigga. Puang den he. Are ke lok do atek lo komarle ladak. Mepik lo. Woo! Support Karbi Heloi Po Jakong. Nanglitum subscribe ik tha alangli channel sitame. Lapen overall yo. Chinilo ke. Sorry, homeboy, but that's how it's gotta be. Yo, that's how it's gotta be. Hey, hey, abe goso. Okol ki dote Karbi Anglong rapper buli nijoke bhabiso. Okay, thank you so much. Jumepik lo, jumepikpik lo, neli reaction video pini lapu-an si ingtonkoklo. Mepikpik lo, lasi nanglitum aphan la, alanglitum kaheloi alun sitame full arjui pulo tangte neli link along description pelo alanglitum channel. Lasi nanglitum subscribe ta pidun tha, lapen det alanglitum a-video sitame langdunnoi, support dunnoi, comments along ta thandunnoi. Lapen neliphan sitame labangso a-video along sitame hedi, comments along nangpinon. Lapen neli kaprek kaprek aphan sitame reaction enponji. Do-o video hedi Karbi atum rapper kethek dopiklo, neli non kenponpe dopiklang. Akimi atum sitame he, hala, neli non kakuruk dam abangke kopine he, lason akimi atum aphan abangsi neli ribom lapen do-o lang, lasi to thangte chonghong, lapu-an si neli pini video ingtonkoklo, choropiklo. Lasi nanglitum laso video ning hang pulo tangte share iknon. Lapen comments along pi iknon, neli batai batai ningjedetlo ya. Lapen subscribe ke 1 million an ke to derchet lang sitame 100K subscribers an ke nangpalidun tha ha. Neliphan ta play button nangpalong tha. Thank you so much, lapen choropiklo. Arje keme Assamese tame nephan Chuchingtip aphan sponsor dun apot. I love you so much. Majok arlo sona ne chini. Okay. Lasi kadokave aphan pachinilo, single si dunai kamarli. Single lo macam majok le sponsor dun ta rap se lo. Okay, anyway. Okay, thank you so much. Mo chetong na. Kadokave aphan choro parpiklo, nanglangdun chepaduk apot. Lapen nanglitum lun kimi sitame chonghong non. Lapen hala pamu pen alar a-movie along cheparjan noi aphan akorjang atum, neli WhatsApp number along message nangpinoi. Message along atongnai ke hala alar a-movie aputhak puno dei. Tangte lapen det ke ingke neli hala sir aphan labangso alam pale phito. Ta, thank you, kardom. Kadokave sitame Karbi akhei an sose pathek nangpare na. Kardom.